country people, hey, wahala say e no too much. Hey, Gist Lover say Judith Osi, this is just the beginning. Say im dey bring different different cockroach wey dey im cupboard, im and Yul Edochie cupboard. And the reason why Yul Yoyo still swear say he no go let Judith Austin go, say he ready to follow everything come, and Judith Austin tell am say he just dey waste him time. Say he, Judith Austin na winner, he no dey ever dey lose. Say he dey always dey win everything about her, he dey win. Say even though she lose, he no dey give up, he go still continue. Make we see how the fight go take. Hey, me, I believe say Gist Lover dey always dey win. Hey, my country people, before I forget, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in, my correct people. Please, my country people, if today na your first time you just dey waka, you see our YouTube channel, you are highly welcome. We appreciate you for tuning in. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be the first person to notify. And my correct people, please don't forget to thumbs up for your sister after you watch this video. My people, the matter funny o. The matter dey make me dey laugh. Gist Lover say Yul Edochie and Judith Austin get wetin dem know wey we the online in-law no know, wey Queen May no know, wey be say Yul Yoyo swear say over e dead body, he can never let Judith Austin go because of the secret between two of them, because of wetin two of them know wey we the online in-law and him wife no know. My people, me, I first dey talk am say e get wetin dey under, say no be love, because me, I never see love wey be say go make mama go love side chick more than the wife wey be say e marry for her tender age. Man, woman wey never give her headache, woman wey never give her problem, woman wey be say e never fight any of him relative, woman wey dey say sa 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 dey follow am. He sef still use the mouth talk am the time wey sweet things dey sweet am, say him wife na the best woman ever, say him get luck for everything. As it since wey dem born him, say he are so lucky, he's a lucky child, something like that. Na so he talk am that time before the saga matter start, the time wey dey post him wife always. So now, the woman wey you dey say you love, you claim say you love, say you are blessed to have her as a wife, you come because of side chick, come do am wetin you no suppose to do, come bear am pain, come give am pain wey be say everlasting pain wey you no go fit forget. Losing a child is a pain forever. You can never forget that child. If you even see the mate, for example, you see the mate wey una gather born the same month, the same time, your mind go see flashback, the thing pain go still come. You can never forget, that pain can never heal. You understand? So na Gist Lover come tell Mary say make Mary run o, make our beautiful Queen May, Mary run, because Judith Austin and Yul Edochie, they are so wicked and heartless. Say because make e run for them. Say even the pikin wey kpai so, say Yul Edochie no even send, e no even pain am. Make we no by talk say e pain am, na him e take delete all the picture comot for social media. Say na lie, e no pain am. Say because Judith Austin and Yul Edochie, e get wetin dem know wey we no know. He say make we no worry. Say nothing a week, he go follow everything come out so that we all go see wetin dey happen. Even the Queen May go see wetin dey happen. Make we run and make we pray for Queen May. Say because Judith Austin and Yul Yoyo, they are very dangerous. Say dem know wetin, two of them know wetin dem know wey be say our sister Queen May no know. Say make we pray for Queen May. Say because her life dey danger. Say her life dey danger. Make we pray for am. Say because Yul Edochie and Judith Austin, dem know wetin we no know. Say because they are very wicked. My people, me, I first talk this matter say this one no be love, because e get where love dey reach na, my people. Love wey make you, ah, shit, I don't even understand, because people dey talk am say charm, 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 charm na just little. E get secret wey two of them each other know wey we be say we no know. Una know say some still dey talk am say Yul Edochie talk am say Mary, Judy Austin dey blackmail am because of wetin e do. Which offense? Wetin e do wey person never do for this life? Wetin, which, I want to talk am say, which abomination e commit wey be say person never do for this life, wey go make am to the extent go come forget im children wey be say God give am? Me, I can't wait to see the update from our beautiful Gistlover o, next week as he talk. He say he go draw the real gist next week. I can't wait to see that, because he even talk and say we all know say all im matter is 99% truth. Say he no dey carry fake update. Me, I trust her for that. Una remember say na him be the first person wey first carry am come and say yo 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 get cockroach for him cupboard. Wey Ola Iloko dey give am wotokoto say na lie. Say why Gistlover dey talk lie. Wey yo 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 come talk and say Gistlover dey blackmail her, dey find money, say he no go give her that money. Wey yo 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 take carry am come out for social media, come make we know say meet our family, second family, my people. Na him make me believe am. All those people wey he talk say na lie, say yo yo yo, he love him wife, he do this, he do this. But when yo yo come dey perform character wey no suppose perform, all of us we surprise, because I believe say that time, especially celebrity, dem dey use yo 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 marriage an example to give people. Say see people wey marry at tender age, 18 years, marriage 17 years, 14 years, they never get crash, they never get misunderstanding. We don't know say na our beautiful Queen May na hellfire just dey go for inside there. Say the marriage na hellfire. She really try. E no easy for a woman to be with a man for good 18 years. Man wey be say e no know the value, to the extent come dey carry side chick on top of her. She try indeed. She's a great woman. I don't know, talk am every time say she no be that queen wey e get. E suppose to still get more than that title, that queen title. E suppose to get, because she bear. E be like olden days woman. No be nowadays woman, because nowadays women can never tolerate nonsense. Person like me, me I no fit tolerate nonsense o. If I say the man, you know, he dey misbehave, he no wan change, na to pick race. I go carry my children comot. If God say he go come back, he go come back. If God say no go come back, make he just still go, make me still go. If the children grow, they decide to find papa, they go find. If they no decide to find papa, the children go just dey live their life, they go without father. Because if the father really love them, he value them, he no go choose side chick over them, my people. Now say I go bring the matter come here, make we, all of us, make we vandalize. Make we vandalize am say because Gistlover say something still dey wey we need to know. Say make we give am 90 a week, say him go follow all everything come out. Say he no dey talk lie. Hey, my people, me I believe am well well o, 100% I believe am. Because why I dey believe am, my people? Wey be say, wey Gistlover talk am say, e get wetin Yul Edochie and Judy Austin know, wey we the online in-law no know, not even Mary, wey Mary no know. E say make we give am 90 a week, say him go follow everything come out. So I really believe am, because why I believe am, my people, many things dey wey make me believe am. You can imagine, woman wey you marry at tender age, you marry at the age of 21 abi 20. He marry you, you marry her finish before you start to dey go your school, you finish your school. You marry her, he wait for you, he dey born for you, dey from school, dey give her belle, dey come for school, dey give her belle. Only she dey take care of the children. She still dey assist you for school. You finish, she still stand by you. Na build house, you become somebody. She manage, follow you. Which love or which charm the person go do wey be say e go make you forget the woman wey be say you love, the woman wey suffer follow you, the woman wey you know at tender age, the woman wey be say na only you don go your Adugbe Baba. Na only you one na be the person wey don go the Adugbe Baba for her own. You never observe, you never test another person. Na only your own na you don test ever since he was born. Wetin ever since he start to dey do kpuku kpuku, you understand, guys? Wetin e go make you come forget that kind woman? Na that thing na fear me o. So una just see the matter, make una no forget to still drop una own option for comment section, because this matter, na the more you look, the less you see o. We dey wait for Gistlover. I trust Gistlover. E no dey carry fake news. Make we see, because e don tey wey me wan make I see wetin dey under. My little subscribe, my viewers all over the world. I really appreciate you guys for always coming around for your support. May God continue to bless you all. See you guys in our next video. Stay blessed and stay safe. Bye bye.